Мүнөөдэр, январиин 13-да, Оросой Хэблэлэй һайндэртэ хотын хүтэлбэриин гүйсэдхэхы зургаанда Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй 2025 оной ажаябуулга тухай эрхим материал бэшэһэн сэтгүүлшэдые шагналгын баяр ёһолол үнгэрбэ. Манай хэжэ байһан ажалнуудыемнай хуу хүнүүдтэ дуулгуулжа, хүнүүдтэ хэлэжэ үгэдэг хүн байна гээшэ хаб даа, иигэжэ хуу зүбөөр хэлэжэ үгэжэ. Юундэб гэхэдэ, иигэжэ хуу хэлэжэ үгэжэ байхадань, ямар ажал хэгдэдэг байнаб гэжэ, энэ манда ехэ зүб гэжэ хэлэхэ байнабди, арад зомнай мэдэжэ байха ёһотой. Энэ хэмжээ ябуулгада олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдэй түрүү түлөөлэгшэд шагнагдаба. Мэргэжэлтэ сэтгүүлшэдэй ашаар Улаан-Үдэ хотынхид хотын һунгамалнуудай зүблэлэй шиидхэбэринүүд, үүсхэлнүүд, туйлалтанууд тухай найдамтайгаар саг соогоо мэдээсэл абажа, ниигэм болон засагай хоорондохи хүүргын дүрэ бэхижүүлнэ. Түрүүшынхиеэ иимэ юундэ шанда хүртөөб. Тэгээд энэ ганса минии ажал бэшэ, бүхы манай Буряад ТВ субагай ажал. Эрхим сэтгүүлшэдые болон зураг буулгагшадые шагнаха, мэргэжэлтэ шадабариие тэмдэглэхэһээ гадна шанартай ажалнуудыень урмашуулаа. Олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдэй түлөөлэгшэд саашадаашье Буряадайнгаа ажабайдалда эдэбхитэйгээр хабаадажа, тэрэнэй хүгжэлтые, урагшаа дабшаха хэрэгые дэмжэжэ байха гэжэ этигэжэ байһанаа мэдүүлээ. Даша Шархунаев, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.